Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Una, pinakamataas nga pagdaig, paghimaya, pagyukbo nga to lamang sa atong pinakamahal nga mao si Jesus. Double honor ato Evangelist Wildy Almeida o mga tong mga beloved children o gigpagandom sa mga mula ng pagpanudlo, Assistant Pastoralina Kumon Almeida o tanang mga siwa, tanang ginagamit, preacher worker, instrumentalist, o brothers and sisters, o glabaw sa tanan sa atong pinakamahal nga mao si Ginoong Hesus. Praise God. Hallelujah. Din ako pakyason sa pagpasalamat sa atong buhing nga Dios tungod kay maayo kaayo ang Ginoo. Praise the Lord. Hallelujah. Gikan pa sa sinugdanan, nasib kami sa 1995. Ganunay ang Ginoo nagalip up, nagabantay, nagaamping sa among kinabuhi. Praise the Lord. Hallelujah. Sa mga balatian, ang Ginoo mo'y nagaayo. Gikan sa ako bilabid nanay. Hallelujah. Ako bilabid tatay. Gikuha na sa Ginoo. Apan ang akong nanay, hapit na. Apan salamat sa Ginoo. Kay gidugtungan ang iyang kinabuhi. Praise the Lord. Hallelujah. Matagak na ang iyang ulo sa unlan o mangihi na, hallelujah, sa banig. Apan gidugtungan siya hangtod karon nga oras, hallelujah. Gitaga pa siya og kinabuhi nga gikan sa Ginoo. Praise the Lord. Hallelujah. Pinaagi sa mga pagpupuri, pagpasalamat, pagampo sa pagpaayono sa atong mahal nga Ginoo. Hallelujah. Giayo siya tabang lamang sa Ginoo. Hallelujah. Praise the Lord. Og salamat usab sa amo sa gikan sa ako nga pamilya. Hallelujah. Gipasalamatan ko ang Dios gikan natong na time na November didto kami sa Tandag og ang paglinog didto kami na time. Hallelujah. Og hallelujah, salamat sa Ginoo kay nakaabot kami diri sa Siargao og dako tabang sa Ginoo og kaluoy giubanan kami, giampingan sa pagsakay sa bus. Gani nakabati kami na may nahulog nga bus, patay ang iyang mga pasahero og kining driver. Hallelujah. Og way datoy Kristohanon, hallelujah, lagmit gayud, daan sila gayud dito sa mahulog sa imperno. Praise the Lord. Apan kita maglakaw kita, inampingan kita sa Ginoo kay naamang kita sa kamot sa Ginoo. Praise the Lord. Nakaabot kami diri pabalik kami mga igsoon, abi ninyo, hallelujah, nagkasakay kami ni Sister Linda sa kiniang lansa. Hallelujah. Salamat kay walay gayud bayod. Hallelujah, giampingan gayud kami. Hallelujah, gipanalinginan usab kami. Hallelujah, praise the Lord. Gikan sa financial, physical, material o glabo sa tanan sa spiritual. Ang dungog himaya nga lamang sa atong pinakamahal nga Jesus. Amen. Praise